Bakulu ba Kongo. Viva ya Kongo. Matondo buna mu buzitu bwa nkama kulu, kutulomba ku mama Bayidika, parce que bana mbote ku lweka lwa batata. Buna vutula kwambila peleko mbote ku lweka lwa bamama, ni mbuta Kangu. Matondo. Mu nkumbu ya Tata Mpungu Tulendo, Mwanda Kongo ye Biba, ndieti bana yenge kwa batata mbikuri, kwa bamama mbikuri, kwa bisi Kongo, kwa bisi Masese, kwa batata bamama, batata muyenge. Ndieti bana yenge zitukiri kwa bisi Kongo, kwa bisi Masese, kwa bala ba dibundu, kwa bidene na batata, batata ni yenge. Yenge, yenge, yenge. Ndieti lungisa mu tatu balongo, batata, bamama ni yenge. Yenge. O yenge zola tuzolasanange. Yenge zola tuzolasanange. Oye bono zola tuzolasanange. Tubukiri kwa yeko dia bamama. Mu nkumbu ya Tata Nzambi a Mpungu Tulendo wayirika zulu na ntoto. Mu nkumbu ya Mfumu Matsoua we kuri keto mu kanda ndombi. Mu nkumbu ya bakulu beto bamana nonga benda kwaku simu dia mpemba. Dibundu dia balongo nke. Nkembo! Kakundeno. Nkembo kwa Tata Nzambi a Mpungu Tulendo wasala zulu na ntoto. Tama Mpungu, nge bu mwini tuka kwa dibundu dia mvimba. Ni mu dio bakumveni luve mu vutula zimbote zitukiri kwa yeko dia bamama. Tata, ntete ya vana mpova, nzololo kutisonga va ntarisi aku. Tata, meno ni ndiena mu nkumbu Nkangu, nabutuka mu luketo lwa Nkangu, mu moyo wa mama Mandolo. Ndie mwisi Nsunzi, mwana Nsembo, ntekolo bisi Kongo. Ni samba vo ni kunda mu dibundu dia tikulu dia Bula Mananga, zikwa dia kibwatu kia ntari mpe wo ku Kongo. Ditwari suka mfumu a nlongo wena mu nkumbu ya mpasi dia kibwatu. O tata Mampungu Tulendo. Dibundu dia mvimba diyonzamane vava va. Ni mu vutula mbote za yenge zitukiri kwa yeko dia bamama. Kari bo mu dibundu, twena na bamama mbikuri, bamama yimbisi, bamama mfumu, buna bamama kiambote kieno. Mu mbala ya nzole, nzololo vana zimbote za yenge, tuka kwa bamama nkengi, kwa bamama mibuni, kwa bindende bia nswa bilweki, mu lungisa, ye kari vo bawu mpe batambula zimbote za yenge za mfonga ha kati diawu, buna bamama kiambote kieno. Mu lungisa butatu bwa solo, kansi nzungu ka yisikamanaka mu makuku mole ko, ni mu dio yisikamanaka mu makuku matatu. Kari vo dia ngangula ngo tuwiri wo, tata Mampungu, bu tubunda se mbunzu ka mbunzu, mbombo ka mbombo, tuka bafwa ba moyo balweki va, batuzeyi vo batukondolo zaya. Batubingulaka bena mu masese, mu zinsulu za nto, bisi mawongi, bisi mazabatala. Kari vo batukiri zimbanza ka zimbanza, ko tuka kuna mbanza ngeri, kuna kwa ta kibwatu kwa mwami Kendi, kibwatu kia nganga, kari vo batuzeyi vo batukondolo zaya. Ore mana lwaka yeta, tutondele. Luka mbote za yenge, mbote za mfonga tuzololo vana, ngati vo mu lungisa butatu bwa solo, buna batata na bamama, kiambote kieno. Kiambote kieno. Yenge, yenge kieno. Zola. Tukubamane. Bakulu ba Kongo. Viva dia Kongo. Viva dia Kongo. Bakulu ba Kongo. Buna batata mama, mu bungu dia ntangu, bu tuyoka ku mot de l'événement, mu zaba nsamu wu tukumisi. Bakulu. Tutuka tata mfumu, Mbuta Toma, yandi bu kasamidila ntoto mia mfika. Peleko la fuite. Sambu tia tatu, bu tituka kwe tata mfumu, Mbuta Sesa, yandi bu kasamidila mabundu ma nsilulu mu diambu dia développement. Buna hana manima wo, tata mfumu Mbuta Kibwatu dia Mpasi, bu kazabula sambu. Buna mikunga mia mfunga tulendi mo ku matata yimbisi matu. Dibundu dia balongo nke. Dibundu dia balongo nke. Tile ya ya, tile ya ya, tile ya ya. tata. Ingeta, buna malanga mangebeka, ni kwimba mananga, mangebeka, mangebeka. Kwa lusumuna kumi ya mina. Tutondele, tuyangalele, tufwakidi, mpungu tata Seleto, Makayenge. Tata Mpangi, zulu mpungu tata Seleto, na sili, kuna makulu, mpungu lingana. Tati vila, tulele lube, lube la kimpema. Nziza bundana, a kukuta. Mbila, tunata sabande, nanga nani ya yaku, malongo na maseba, benzo na manuza kutola na mazulu. Bimeni tubasabukili makamba, basisa miti, kwe batini tubana zo peni, mboku ni beto tuna ni kusiri, kwa batata, kwa batata, kwa mama, kwa mbuta, kwa yaya, kwa mama. Nsamu weneto, ninga, bena Kongo, mu nzila Kongo. Nsaku Mpangi Nzinga. Wutuka tata Mbemba Zulu. Mama Mpana Mbangala. Yalu tuka wa Ntotela kasi Ntotela. Nate ya Nzinga Nkuwu akotela bunsanga babala ba Kongo. Mama Mpolo wa Tiyana Nkayilu Mbeka. Tata Mpanzu a Nzinga wa tuntumuka. Mama Futa Furia. Tuka mfumu Vita Kanga. Yuma mama, mama Kimpa Vita. Dini Kongo ya Mpangala twena ngunga. Ya bungi na mfumu Bitsua, Bitsua bia Kongo. Ni Mpanzu, mfumu Bota Mbongo, mfumu Biala Manganga. Bwa mama Ngunga. Na tusumpula, na tusisa. Mfumu Kimbangu, ni mo diambu mo mpeve. Tata Kibwatu, mfumu Kibwatu, beno bonso. Bisi Mpumbu, babonso mo tulusiri bila. Babumina mu mpepe nlangu mbawu ntoto, ntoto muna miongo mabenga masangi masese matala. Bonso mwatambula mpasi nsoni ya mfwilu. Dini Kongo tuka songa kwa beno. Kongo lwela timukina, babazenga mu zenga, babayoka mu yoka, babazika ba moyo, babalosa mu mamba, bakondolo mpila basala moko bia wonga. Nate mizimu mibwile mu Kongo edi, tintini tia kilongo tia mazayu, tia mayala. Mbukani bolo tele, mabila mpaka mabwile. Bulaki tia lolo, tulusongele Kongo, ndieti tuvi kuma na mamba. Mu mbila yi tubokolo tuka ku tata Mpasi Kibwatu. Ya tuka fokolola mpe masinda musamu tari Kongo. Mu yenge, mu zola, mu nzunu. Ngati busa busa basukama ha mazi ma mpumbu ti kasungama. Ankabana nuza bitini bia mbi na mbote. Mbi tia tuka kombo kavaika mbote temuka. Lulungu tulombele mu miamiansoni. Tuka beti twarisa Kongo diani. Na ba beti twarisa mu bitini biabiansoni bafuma moyo. Tate, tusiri diaka mbila. Tubinguri, e bule ti mbembo, e banzile ti bo babansoni batimukina bizingu mbongela Kongo eti. Bakula bafioti, ku batata, ku bamama. E banzile ti beto tama kwe tata manyama, mu sambila yi, dilu tia kondo mansanga, teka toke na kelolo tia wuti. A Mpungu, kukondo la bakula bia mukona za bia. Ni tina kwa ta saba Mpungu. Wiza kwa kula mbembo songa tia muti tia Kongo. Ambi watu, bamuza bayala Kongo, pagori ya manza ya mvita. Bakani botele, tata tukubinguri. Batata Nzungu, batata Musakana, batata Mbalula Kongo, batata Nkodia Maurice, batata Mabundu Jean, batata Phil Muma, e bu tulombele, batata Muyokele, batata Kinata, bo babansoni, mfoko tusiri. Tubanzila mu kaniri mosi, ni mosi bu mole mandombele meno foko, mu zola ka kuna mulemba, ndiwe mvulu mvulu sieto, ngeta, ngeta, e nkasukulu, ngeta, mato. Tata tadidi lwa tusisila, tadidi mu lulendo lwa sisila dio, yaya tadi bunsana. Tadidi lwa tuveni, tata tadidi lwa tusisila, tadidi mu lulendo lwa sisila dio, yaya tadi bunsana. Tadidi lwa tuveni, tata tadidi lwa tusisila, tadidi mu lulendo lwa sisila dio, yaya tadi bunsana. Buna mu busitu bwa nkama kulu, bu tulomba ku tata mfumu, mbuta Thomas, mpasi kasa tutubatika, ileko Afrique centrale, matondo. Bakulu ba Kongo, biba bia Kongo. Mu kikwa bikento kita butukila mu kindombi, kia sisa bambuta zeto bavila kuna nyuma mongo, kwe mpemba. Tabakundeno. Lumbu kio mu ni banza kio, kibakanga ndombi, lumbu kio mu ni banza kio, tata mpasi na mona. Lumbu kio mu ni banza kio, kibasapula ndombi, lumbu kio mu ni banza kio, tata mpasi na mona. Matondo, matondo. Tongimina ni tongimina, na tadilila, na tala, na sungamana. Lolo ni tamata, mu mutoto mia sisa bambuta zeto, mia butukulu kindombi, muna mukiwi tata, muna lulendo lwa mama Nkenge Lufuma, lwa tata Kasola. Meno musi mvimba, nta vova mpova ha kati dia bisi Kongo. Natuka mu luketo lwa tata Kindo Henri, musi Kwimba, mutekolo Kawunga, mutekolo Ndamba. Lolo ni tamata. Muna quatre coins de Cardinaux, muna mwabutukila mitoto mia bandombi. Ndombi ya Safuka. Ndombi ya Yoko. Ndombi ya Mwana Mpasi. Mu mitoto mieto mia sisa bambuta zeto mu l'Afrique centrale. Kanda na kanda na nkuyu wandi. Kanda na kanda na mitieno miandi. Tala mwana nsusu kubila kibuku tia muti, tata andi wakubila hana. Mwe mwana mbende mu lusasamba, ni bwe nguri mbende, ni bwe tikulu tia bwe bankaka zawu mpe, batekela mpe mu lusasamba kwa bakulila. Bobo bu tala kwa mpuku kani zingi, luzaba wone mwana mbende. Tala kwena mu kanda dia bambwa ko, kulola ko. Beto l'Afrika ya tusongele ya ntadisi ya tata Mampungu, beno mu bunzonzi, na mpasi tata Mampungu wananguna koko kwa nge kwa samo, zangula l'Afrika, vutula bimvwama bieto ku l'Afrika, bandundu batuka nsakenda, bayiza kutusafula, bayiza kututimuna, mu kutusoba ndiatulu na mitieno mia mbongi, mu kutusafula, mu kutuzibikisa makumu ma ntimu mia ntoto mia nsi eto. L'Afrique est bénie, l'Afrique est sacrée. L'Afrique, ntete diori ya Tata Nzambi, yibakila ndozi. L'Afrique, ya sakumunu yena, mweti mvwama, diamant, mercure, saphir, oh, miti, bimvwama bi wahana mu jardin d'Éden ye, ni beto twe ku l'Afrique, tulomo mwanga bari, buna tata Mpungu beto bima mena buna bikwe mene bia bia dia bantu, na bio bitufukilanga mutoto. Buna nsi ya beto ya l'Afrique ya semo yena. Banzila yo, zangula yo, bwabu mukanda ndombi, wabele ku mpimpa, bu weka ku nsa. Meso mabele ma mbumbuzi, biri lomo mona bu tumweni, tweka meso ma ntumbi. Mpimpa mona, mumweni mpe mona. Zangula mukanda ndombi, wazaba tikulu, nzila ya tuzimbakana tukeri ha malambu, buna tata Mpungu ntele bo ndembolo kwani. Mu tusongi ti muna sa ku zulu ni ngoli, kaka sikama nani ha suku. Beto basikama mu tata mu bara ndandala. Beto ni matini tuta yembula ku zulu ba. Batatala nti ebu babwa. Kani songi katina ku zulu ba, kuluwa mbuka kwena. Beto basikama tweka mu l'Afrique. Zangula wo nsamu wedelele. Ngati mwana Kongo kika mwana nsayi mu mitoto mia nsi eto. Kwene mfuku, kiri kutulombele nkanga imaniko. E nkasukulu. Yetsa. E nkasukulu. Yetsa. E nkasukulu. Yetsa. Oh, meno banilombela kwani, tata we tisambu. Meno banilombela kwani. Meno banilombela kwani, tata we tisambu. Meno banilombela kwani. Meno banilombela kwani, tata we tisambu. Meno banilombela kwani. Meno banilombela kwani, tata we tisambu. Meno banilombela kwani, tata tisambu. Meno banilombela kwani, tata we tisambu. Meno banilombela kwani. Meno banilombela kwani, tata we tisambu. Meno banilombela kwani. Meno banilombela kwani, tata we tisambu. Meno banilombela kwani. Meno banilombela kwani, tata we tisambu. Meno banilombela kwani. Buna bu tulomba kwe tata mfumu, mbuta Nkuka Nestor, mpasi kasambikila malakema. Tusambi. Yengula tieleka Tata yeto Nzambi. Ngeye wasema zulu ye ntoto. Kari mfumu. Tata, malakema wo mama mwi. Oui. Beno ni bo lubete mwana fioti kamana lambila menga lumbu tio lamba kalamba. Tata Mpasi Michel. Yandi wabutuka na dimbu. Tata. Babingi na babingi balembane mu sa ebu, kansi mu luzolo lwaku, mu luve lwa wuntumbila depuis muna moyo mamani. Tata, ni dina tulombele, bika malaki mauma wabieka mo. Ah, Mfumu Mpanzu, eka bankaka nkaka zeto, beno mpe bululu bwese. Mpeve yeri dingaka salaka. Ni buna bonso busiri tata Mpasi, mu salaka deodi, bika disiri malaki. Bikala nkubikila biabio, bena kondo mu kati kwa yandi. Tata Nzambi a Mpungu Tulendo, beno lwa bana lulendo lwa lwingi, bankaka nkaka zeto. Tulombele, mole na matatu bika masa mpongo, mu nkumbu a Se, e Mwana, e Mpeve ya Mwanda Velela, e nkasukulu, e nkasukulu, e nkasukulu. Mbo tukundeno mamo malombele tuka kwa tata tuna. Takundeno. Songe, songa, songa mpeve ya longo mayenena. Songe, songa, songa mpeve ya longo mayenena. Songa. Buna bu tulomba kwe tata mfumu Mbuta Nsesa, mpasi kasambikila mabundu ma nsilu matoto. Dibundu dia longo nge. Nkembo. Mbuta Nsesa, mukufi, nze sengele mwana Tshunga. Tutu kusambila, ntomono tonda mandanda, mafuwa mane bikuti. Matuma tilakana mena, je vous jette les fleurs. Mukula tia meno ekutiena. Tumo tutanga, mu tusambila. Mutima libangeli. Ya ye nsamu na ngolo mvita zingi. Makesa wuna tombanga. Yaye samu wena ngolo mvita zingi, makesa beti tombanga. Yaye samu wena ngolo mvita zingi, makesa wuna tombanga. Yaye samu wena ngolo mvita zingi, makesa beti tombanga. Matondo kwa tata Mpungu Tulendo. Matondo kwa Ne Mwanda Kongo, Ne Mwanda Velela, Mfumu Kimbangu, Mfumu Bitsua ya Vita Kimpa, bakulu beto ku simu Mpemba, bika baba ha kati dieto mu sambu ti. Mwa tieleka, mu kula, na mu nungisa, na mu sala, kwe bala ba Kongo, na makesa ma Kongo, nsamu mosi kwa, tufutu wa zaba, ka ta zimbakane wo. Mu bonga timbangi, ndambu yi tukutakane yawu wa, tima timosi kwa ti baneti kwa wuku, bakaka bizila ko. À part malari. Ni luwilukulu. Bakaka kuteba ko luwilukulu neti. Luwilukulu ni lo luvukisa bala ba Kongo. Mabundu meto ma makesa ma Kongo. Tima timosi ni luwilukulu. Ngati mu luwilukulu tata Mpungu Tulendo katukokesela lusansu lwa lemba, lutubela biyo bia niosi. Mu luwilukulu. Ngati mabundu meto makula, mabaka timpwanza, maba na mpandu, maba na ngolo, maba na mufwa nsatu. Vo luwilukulu lukondolo, Satana wutuyeri. Vo luwilukulu lukondolo, Satana wutuyeri. Tiani ti, kututambuli Satana, ni mu tâ ti, ntantu mu kakota mu ya dieto, pa mu katuliri, beto mu vuka mpasi. Kâ ta maba na luwilukulu. Mbandu za Satana mu tifwani ka bavutu baka tisalu ko, mu kwe yele, mu kwe Kongo, ti mutima bantu mu kwa sumuna. Luwilukulu, moko lwena, luwilukulu, mutima wena nandi, luwilukulu ni kiniemo kia Tata Nzambi a Mpungu Tulendo mu zingu tieto. Luwilukulu, mutima wena nandi, makutu mena nandi, meso na munwa na mbombo. Tala luwilukulu kani, ka katutulila kuko. Tawirikileno luzolo lwa Tata Mpungu Tulendo mu lusansu lwandi, ngati talu mufwa nsatu, mu tinsuni, mu mpeve, mu mwela, ngati taba na ngangu za Tata Mpungu Tulendo. Luwilukulu, mansweki ni wo mena, mu baka mpandu luwilukulu. Mu nunga luwilukulu, ka luwilukulu lukondolo, beto mu vuka mpasi. Buna ntalu tele, ku Tata Mpungu Tulendo, buna luwilukulu ntalu, ka tutengulila lo, ngati tatomisa Kongo dieto mu kanda ndombi. E nkasukulu? Echa. E nkasukulu? Echa. E nkasukulu? Echa. Singuleno bono mona milukwizila. Lombeno bono mona milutulela. Singuleno bono mona milukwizila. Lombeno bono mona milukwizila. Sambileno bono mona milutulela. Singuleno bono mona milukwizila. Lombeno bono mona milukwizila. Matondo. Ni tiawu beto bansoni bu tusambila, mu mo ma nkama kulu meti tu kwa musu. Tusambidi, hana manima ku mu kibwatu bu bazangula nsamu. Kakunda Nsaku, Nzinga Mpanzu. Tusambidi. Kongo, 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 bala mu monita. Kongo, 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 bala mu Mayombe. mpasi kazangula sambu. Matondo. Dibundu dia balongo nke. Nkembo. Ku mbanza Nkamba yakala sadila, kadi bantu kwa basa bo. Ku mbanza Mpisa yakala sadila, kadi bantu kwa basa bo. Mu lwengisa, mu lwengisa, yandi wayiza mu kulwengisa, mu lwengisa, mu lwengisa, mu lwengisa, mu lwengisa, yandi wayiza mu kulwengisa, mu lwengisa. Tulwengisa, mbanza Mpisa yakala sadila, kadi bantu kwa basa yo. Mbanza Mpisa yakala sadila, kadi bantu kwa basa yo. Tulwengisa. Mulwengesa, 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 mulwengesa. Yandi wayiza mulwengesa, mulwengesa, mulwengesa. Tala makanda ma monso misi, na banza mpeve wena. Tala makanda ma bantu misi ya bulamuka. Mpeve wena, mpeve wena, mpeve wena. Mpungu tukanu ma Kongo. Tuka muna Mbanza Kongo, muna mbongi, hana nti wa yala. Tatamana mu kutonda, muna nsimu. Mwe nkaka, evo mayenda makulu, tuka muna Nkamba kwa tata Simoni Kimbangu. Kutonda mu Kongo dieto dia wudi, tuka muna Mpati mu Masese, tuka mu Mbanza Ngedi, Mbanza Ndonga, buna tumeni kulutonda bankama. O tata Nzambi a Mpungu. Tata Nzambi a Mpungu, tulendo. Nge mweni kwa meno sielo kiaku mbuta mpasi. Natuka mu luketo lwa tata Kuba, ye butukila mu bondo mama moyo ku talu. Mwisi Nsembo mwana mbembe ntekolo Mpanzu. Mu nzila Kongo, mwayenda nkulu Nsaku Mpanzu Nzinga. Mvita mpulusu kwa beto bena Kongo. Tubwiri mu ngangu mu landa ntambi za bakulu. Bonso bwabu nzina vova ebu. Mu buna bu tawisane, ntangu ye wiri mbokolo nge watâ ti, bu tieleka kaka landa, ni ntambi zena za bakulu, ni bu tieleka, ni bu tieleka. Ni dina mpe bwa mpila yo, mu lumbu batêle lumbu, ni telama kwani mbangi, mu mitoto mia wumi mia Kongo, bonso bwatêle ti, salu kia Nzambi ka tikalanga nsuka mu nti mosi ko, kansi vo tiyalangananga, bonso bwayalangana zulu. Watuheni luve mu sambila Kongo, peleko ku Afrika ya nkama kuna. Bungu nsamu ni ku watukidi, ni bwayalangane mu nza ya mvimba. Wayenda te kuna Mputu. Beto mpe ni dio mpe tutêle ti, beto mpe tulandile mu mbandu ya nya. Ka wubandi wuyalangana kwa mu Kongo, ka wakala wuyalangana, bonso bu wayalangane mu mbandu ya bakulu beto. Nya tawisana, ni mina kwa mpe tuta ma sadila. Bo tawisane, ni buna mpe tuta ma diatila. Bonso bwabu, sakumuna, kwa bo bena safula salu kiaku. Wubasakumuna Tata Nzambi, bungu ma bena yirika kondo kwa zaba. Siamisa kwa bo bena yangirika ntima mia dibundu, mia mpeve ya Mwanda Kongo, ya watulili mu mabundu mamonsono ma nsilulu. Tala kobe bena tukamuna, na tama yandi mu ntima, bika wabasiamisa, na wabatelemasa na ngwi. Bungu, dimbu tiawu batambudi. Ntimbwe kwe tata mu mazulu, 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 ntimbwe kwe tata, ntimbwe kwe tata mu mazulu, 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 ntimbwe kwe tata. Tala bana bata ma tesa makuba mu mabundu maku, na mu fwemesa bisielo bia nge, bo tondolo dimbu. Ni bo batuwiri beka babemba mayaka mamba. Bungu bo basa, ka ba zaba ko. Ni dina, nge bu watêle ti no muntu sakumuna kwa wusakumuna. Bika Tata Nzambi wabasakumuna bana be mu lusansu lina. Bungu ma bena yirika kondo kwa zaba. Bonso watêle mbuta mosi, ti weti longoka, weti sungika kisalu, weti longoka, weti tengamasa kisalu. Ni nge kwa zaba, na ta sungika, na ta tengamasa. Bungu nge têle ti, ka yula nandi, na ka luyula sa nandi. Kitumu kututala, bana batatamane mu sambila, ye sala, bungu zena mpindu za nge nkwa tulendo, dimbu watula mu bawu. Mazuzi wayizi wayita ti, yeka lubandi makaya, kuba ndila Matsoua tukalanda, yeka lubandi makaya. Ni tiele kani buna wena. Mbila yi waka bantu, ka babingi mpe bani mu tula hana. Bani bameni kubika mu ndia mata Matsoua, bonso bu têle mbuta ti, mwana mamba. O, tia mpila nsayi, yese. Kani wolomoka ko nto na nke. Malombe, timbuta za bantu, na malombele bamama, bantwenia, bayaya, makesa. Vukasa makala, kuta wumosi. Mu diambu dia nsi tio tiole tilwe, tilwe tia tele, ni bunene bwa mvuna, eti meti. Tata, tambula mo, mpasi mo mabote mayila ma kati dieto. Sakumuna mabundu ma nsilulu. Sakumuna batama nata mbi mpe mu mabundu. Bungu wuna mpe nkayilu we, ka bafweti kani. Kasiamisa, batama kutumamana, na nokesa mvula za nsilulu, mu katula mambi ya kati diawu. Mu bakebe, na zonzolo, kwele mvu, na kuvutukila mvu. Ikio kwa tulo. Ingeta, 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 nkasukulu. Tukondele. Bakulu ba Kongo, buna tatelama yi tatiata mu kuma mfumu. Tusambidi. Nkembo kwa Tata Mampungu Tulendo wayirika zulu ye ntoto. Nkembo kwa Mfumu Matsoua weku tieto nkanda ndombe. Nkembo kwa bakulu beto ba muna ndunga bena kwaku simu Mpungu. Tata Mampungu Tulendo tukaluka numa ko. Wuni meno selo kiaku nzena mu nkumbu mawuku. Nzena musi muvimba mwaneni Mbitekolo Kawunga. Tata mu kilumbu eki kia lumingu mu ngonda ntombo. Bakungeni luve mu sambidila kwa zweti zeto wa. Tata, ka miamingi ko ni lomba tata, Tata Mampungu Tulendo. Mi ni tama lomba bika wutama tula kwa discernement nge. Bika wutama katula kwa distraction. Tata, babingi batula mu ntangu yi, bika koteswa mu misamu miakaka. Kâ tata nzololo tula kitsulu. Bika wutama dzunisa ntima wa mwana ka mwana. Tata Mampungu Tulendo, na wunu bakubikiri tudikila, bika bwatama lo epesa mutima andi. Meka tukisa munwa andi bika mabakala malongo. Mambu mama yoka andi bonso mamba ma nzari, kâ madika ma bonso mama tizinga. Kasi bo tasimbila mo, bo tuhana mpeve nge lutumu, bo mpeve nge lubulukulu, ya sala kati dieto, twele mvu, kuvutuki mvu. E nkasukulu. E nkasukulu. E nkasukulu. Tukonda nsaku. Nzinga Mpanzu, buna la chorale se prépare encore mu nkumbu. Longo nkembo. Nkembo kwa batata ba Mpungu Tulendo, nkembo. Nkembo kwa simbi kieto, mbazi yeto, Nzambi yeto, Ne Mwanda Kongo, nkembo. Nkembo. Nkembo kwa bakulu e bisimbi bebe bamana lunga mu nsi yeto ya Kongo, nkembo. Ingeta. Kongo, bu diakala Kongo, kekela mwana Kongo kabaka mpupa ntadisi wa yandi, yandi binamane mu kisansa. Kisansa disongele, songa nkumbu andi, mvila ya kanda ya nguri, ye mvila ya kanda ya tata, va manima si kavana yenge. Bakeza nkembo. Nkembo. Matondo. Mono waveni mbebe mu longa lumbu kiawu ki, nkumbu ani Mbuta Lubadika. Ngudi ame, mviri mu luvila lwa Kwima. Ye se diame, yisa vo tata diame, duviri mu luvila lwa Ndamba. I dina mono dia kwame, mwe Kwimba Ndamba. Batata na bamama, ni yenge kieno. Yenge diaka. Yenge mu tatu kia mase. Matondo, matondo, matondo. Tulweki mu ntangu yetu dianga madia meto ma kimpeve. Makwisanga nitu zeto za kimpeve, tusiamisanga mu nzila Kongo ya yetu nalanda. Buna malongi meto, mu tubaka mo mu buku dieto dia longo, dia batabila nkumbu ma Kongo. Mu luselo nkanda lwa kinsemi. Kapu tia nzole, lusela kanda lwa 19 nate ku 21. Buna ntu malongi wena vo zola. Ntu malongi wa zola, mu ntangu yoyo mu tusasumuna zola inki diodio. Dia ntete ntete, tulombele kwa tata Luvana kwe, Luvana kwe. Dia ntete ntete, bu twiziri wa fulu dia vilakana yayi, i mu diambu dia kimvula, i sa vo anniversaire, kinkulu. I momo mwe tuwimana wa. Mais bu tuwiri kinkulu kiaki, tubinamane mpe mu zaya mpe kinkulu kieto. Kinkulu kia kanda dia ndombe. En général, e kinkulu kia kanda dia Kongo. Dibundu nkembo. Dibundu nkembo. Tata mfumu bele awe na ntwari kata wona ke ntima. Dibundu nkembo. Matondo. Buna kinkulu kieto bwe tizololo songela. Dia ntete nzololo futula funda matondo. Kwa tata mfumu Mpasi Kibwatu, mu diambu dia lusansu lwa ngolo lukakotese ku fulu kia vilakana yayi. Mu diambu dia mvutukulu mu nzila Kongo. Mu diambu dia ngolo bikasidi, kadi babingi mu zintumwa mu zimfumu, ka bata baka ngolo ko mu vutuka mu lusansu lweto. Buna bena kwawu zimpuku zinumi. Koko mazi, koko mungwa, ka tozaba ko, ka bwe beti diatila. Donc, tutwiziri mu fulu kia vilakana yayi, nsayi yayingi, bu tulwela mona lusansu lwa mvilakana yayi, luvewele kwa bana ba Kongo. Kiese mayangi, bika lusakumunu lwa tata Mampungu lwasila mu yandi. Ka tata mana sambani mu yenge. Buna mu diambu dia kwiza yika mu mome kata lulongosa kwaku. Tata Nzambi, nkumbu yibaka nandi kana kwa nkaka zeto. Ya kinsweki, babingi ka tuzebi yo ko. Mais lumbu tia wuti, faut tazaba nkumbu ya mansweki ya Tata Nzambi. Parce que babingi kwa tumutongela kati Tata Nzambi ya Mpungu. Tata Nzambi ya Mpungu. Tata Nzambi ya Mpungu. Mais Tata Nzambi ya Mpungu, yena kaka nkumbu ya kikadulu kiandi kimosi. Kikadulu kia lendo, le pouvoir. Ni buna bambokelaka nkumbu ya Tata Nzambi ya Mpungu. Donc, wena ye nkumbu ya nlongo, ya mansweki, yikahana kwa nguri za nganga za kanda dia Kongo. Nkumbu andi Mfumu a Kongo. Makesa nkembo! Dibundu nkembo! Nkumbu ya Tata Nzambi, nkumbu andi Mfumu a Kongo. A Kongo. Buna yandi, wati kadila kwandi yandi kimosi. E wati lungila kwandi. Kadi wakala lumbu e mu zita. Le Ying et le Yang, wutanga bantu ba batundu. Côté femelle, côté mâle. Wati kadila mu yandi kibeni. Buna, mu côté loyo wantabilanga mu lubakala lwandi, i mfumu Oma Kongo. Mu côté ya lukento lwandi, i mfumu a Kongo. Dibundu nkembo. Dibundu ti. Buna yandi wavanga bisimbi. Bisimbi bia batanga nkumbu bisimbi bia kinsemi. Les anges créateurs. Ni yandi wavanga bio. Buna bisimbi bia bio, ce sont des anges, des génies, baba mu ntinta za nguri zazansoni tumona, c'est-à-dire parmi les sept couleurs mères. Bisimbi bina ni buna biaba. Mais mu ntangu yi bakotese timpala, mu ntangu yi bakotese mpeve zo zilongolo delakana, na mpeve ya zola ya tata a Kongo, buna bawu banwana mvita, e mu mvita ya banwana, bankaka bamana zimbakana. Buna bisimbi biya kwa tusimba lumbu tia wuti, ange ya tusimba, e mu tuzaba pourquoi tusimbila ange zozo zaziya. Ange mosi yi batula nkumbu Ne Mwanda Kongo. Dibundu nkembo. Dibundu ti. Ange batula nkumbu Ne Mwanda Kongo. Ange wakaka batula nkumbu Yahvé Israël. Ange wakaka batula nkumbu Shu. Ange wakaka batula nkumbu Manitou. E ange wakaka batula nkumbu Allah Akbar. Dibundu nkembo. Buna, mpeve zozo, ange zozo, bu za kutakana, ni bata mfundu. Ambo kati tala tusariri muntu, mu kifwani kieto. Dibundu nkembo. Dibundu ti. Tala ti tusariri muntu, evo bantu, mu kifwani kieto. Ni bawisaka ka bu wendi bakwa. Buna kwa mbote. E konso simbi ni kateza mu sala muntu mu kifwani kiandi. Bakisa nkembo. Buna, Ne Mwanda Kongo, Ni ka tusala beto bandombe. Mu kifwani-fwani kiandi. Yave Israël ni kasala mpe bana bandi, bantu bandi mu kifwani-fwani mpe kiandi. Buna mpe Shu ni kasala mpe bantu bandi mu kifwani-fwani kiandi. Ye Manitu mpe ni kasala mpe bantu bandi mu kifwani-fwani kiandi. Bantu bo bameni saluka, buna Mfumu Nzambi eto a Kongo, ni kadukisa mu yandi kibeni ndekela za kulumuka, bonso ndekela za tiya, za kota mu bifwani bio bia bantu bi bayirika, beka bisimbi biobio. E mu ntangu yoyo, bifwani bia bantu bo beka moyo. Makesa nkembo. Makesa ti. Bantu ba nza ya mvimba beka moyo. Moyo tavewa kwa tata Mampungu, yisa wo tata a Kongo. Tata a Kongo, tuveni moyo, kansi nitu eyiyi yatuka kwa mama ntoto, mama Mankenda Kali. Kwe yandi yatuka. Mama wa ndombi, nitu yayi, yatusilanga kimpala, kwe yandi yatuka. Kansi mpeve yatuka kwa tata Nzambi. Buna, batata na bamama, ni mu teza zaba sina kieto. Kadi bawu batuka kuneke mu 1482 bayiza, bawu vo beto tatuka mu Adami na Eva, beto babo mu nza ya mvimba. Ka bu twele, bu twele, sanga tamona nsuti yibutiri tikana siki. Sanga tamona mbuma yibutiri nzawu wa siki. E sanga mpe tamona nti wa nsafu wubutiri manga siki. Meno mu ntiri bu kento ani mama Matondo, kamana kumbutila mwana wa sinu wa longo fayi, yandi. Kadi ndebiti kusikala, kalabiri. Buna bilanki, beto bu twe bandombe, batutelaka ti tatuka mu kingandi, kingandi. Buna beto tatuka mu nkuna yeto ya bakulu beto. Buna ndombe ya ntete yatuka ku mazulu, ko ku Tata Nzambi, yayiza vava ntoto, mu kwizi hana menga ma mba kwa bana ba ndombe, ni tata Nzala Mpandu. Buna yandi wakwela nkento bita nangu mu mama Nkenge Lufuma. Nkento andi mama Nkenge Lufuma, bayizi buta bana 12, yita bo 12 enfants babuta. E bana 12, babansoni bandombe. Ni babo tuzingaka mu kati wa bayita bo l'Afrique. Buna bana bobo, beto tuka mu mwana wa ntete wa bawu, babita nangu mu Nalukengo. Nalukengo, wo ni mwana wa tata Nzala Mpandu na mama Nkenge Lufuma wa ntete, e ni muna beto kanda bata nangu mu les Bantu tatukila. E mu kati dia les Bantu, mwatuka nkaka mosi ya beto, e biri tambelaka nkumbu, nkaka Zulu Nimi. Dibundu nkembo. Dibundu ti. Ka kiese ko. Ka kiese ko. Mu wa malongi ma mpilakana yayi. Lundu lusansu lweto, lundu tinkulu tieto. Ka bio biako bia yitu bwisa tolo. Buna, tata Zulu Nimi, mu diambu dia zola kwandi kwa ntima wa nene, yandi watambula mbazi yeto, watambula simbi kieto, ti babokela nkumbu Ne Mwanda Kongo. Wayiza mu molekela, wayiza mu gumina, wayiza sa test mu zaba luzolo. Kadi Ne Mwanda Kongo signifie seulement mpeve ya luzolo. Kadi Mwanda ni mpeve, Kongo yi luzolo. Buna Ne Mwanda Kongo, mpeve ya luzolo. Buna tata Zulu Nimi, yandi wabaka bweso mu nsinsani ye kasala na Ne Mwanda Kongo, e ni hana tata mfumu mwe Ne Mwanda Kongo mu hana lusakumunu, e yandi wakituka Ne Kongo Nimi. Dibundu nkembo. Tomono landa lusansu lweto, lutanko wuna kene ku malongi ma nzimbukusu. Buna yandi wabaka nkumbu ya mpa yayika Kongo ni Nimi. E Mfumu Nzambi eto Ne Mwanda Kongo yandi ko, ni nge buta kanda dia nzilulu nata nkumbu ya meno ya Kongo. Dibundu nkembo. Buna nani lumbu ti ne kuntela ti, nkumbu ya Kongo mundele wayiza hana mu kati dia livre d'histoire yena. Nta mundele wayiza hana nkumbu ya Kongo ko beto ku bisi Kongo. Ko ke mundele wo, ka wena Kongo. Nkumbu ya Kongo yena nkumbu ya Tata Nzambi. Yita bo yisonge luzolo. Kanda dia Kongo i kanda dia luzolo. Dibundu nkembo. Buna, tata Kongo Nimi, nkento andi wakala mama Ngunu. Mama Ngunu. Bonso wutaka bampangi zeto Mutengu, Mukongo. Mama Ngunu na tata Kongo Nimi bisi buta bala batatu. Dibundu nkembo. Bala batatu bayizi buta. Mwana wa ntete ni wo tabila nkumbu tata Nsaku. Wulu tata, mwana wa ntete wa tata Kongo Nimi na mama Ngunu, nkumbu andi tata Nsaku. Yandi wabuta bala ba sept. Mwana wa nzole wa tata Nsaku, wa tata Mpanzu. Mwana wa nzole wa tata Kongo Nimi na mama Ngunu, nkumbu andi tata Mpanzu. Tata Mpanzu. Yandi wabuta bala baya. E mwana wa mansuka wa tata Kongo Nimi na mama Ngunu, nkumbu andi Yaya Nzinga, wabâ wa nkento, la reine Nzinga, Yaya Nzinga. Yandi wabuta mpe bala 12. Dibundu nkembo. Dibundu ti. Dibundu nkembo. Dibundu ti. Voilà. Lo lusansu lwa beto ku bisi Kongo. Nzila zo ze twena nazo, ni mu bawu bala batatu tatuka. Mvila zeto zo zatambila bisi Kwimba, bisi Nsembo, bisi Nindi, zatuka mu tata Nsaku, tata Mpanzu, mama Nzinga. Ka mu mpamba ko, lumwini, mbuta zazi ze ku matuku aku, la plupart bena mu nkuna wa tata Nsaku, kimpeve, kinzambi. Kadi tata Nsaku ni yandi watambula kinzambi kia tata a Kongo mu nkumbu ya Ne Mwanda, mu nkumbu ya Ne Kongo Kalunga, walungila mu babo e biabio. I dimbu kia luzolo. Ntinta mbudi ta wa la couleur bleue. L'amour, la couleur bleue. Bweto babansoni tunataka nzila zena mu tata Nsaku, tuna banganga za Nzambi, bisambiri. Beto ka twena nkawilu ko mu kwizi twarisa nsi, kadi tata Nzambi beto mu bikadulu bitatu twenena. Kadulu kia kimpeve, kadulu kia lusalu, ye kadulu kia mayala, yi ta la politique. Wowe muntu mu kimpeve, kalenda kendi kasa politique ko, kalenda yo ko, finga ka mafinga, sala ka masala, kalenda ko mutwarisa ko. Mu ntangu ya Kongo, beka Kongo, babo bisanga politique, beri tukaka mu nkuna wa yaya Nzinga, la politicienne, la première reine Kongo. Tianu mona, tuka ntotela zo za yala, bantotela Mvemba Nzinga, bantotela Mpemba Nzinga, babo nsi batuka mu nkuna wa tata yaya Nzinga. Mais kansi bo batwasa mu kimpeve, bawu batuka mu nkuna wa tata Nsaku. Mais bo basalanga bima bisibikisanga nza, bonso bwatu, courant, bia kabisiri, bawu batuka mu nkuna wa tata Mpanzu. Bawu mpe bena mu l'économie et bena mpe mu la guérilla, parce que tata Mpanzu wakala mpe kinwani kia ngolo, le guerrier, le forgeron. Dibundu kemo! Dibundu ti! Buna, do lusansu lweto, e mio miansoni mita yoka ku nsi ya pays, ku nsi ya Éthiopie. Ku nsi ya Éthiopie. Bu tutungiri Éthiopie, bu tumanisi, twe tunga Nubie. Tutungiri Nubie, e twe tunga Égypte. Bu tumanisi mu tunga Égypte, ni kuna twakala mu lusansu lweto, e ha manima, ha manima, ha manima, bala bo ba nioka za mbalu, mu diambu dia nsatu ya baba ku nsi zawu, bizidi na bungungu bwawu ku nsi ya beto. Kati dia Égypte. Ni kuna bayisumuna Égypte. Égypte kotele mu masumu. Tata Nzambi eto, Mfumu Nzambi eto a Kongo. Yeni mbebe kwa sielo kiandi, ki batambula nkumbu Ne Mwanda Kongo. Mu kwizi ta ku ntwarisi, wuri twarisanga muna ntangu yina kinzambi. Tata Mbemba Zulu. Buna mu vaikisa bala ba Kongo, wanata ku nsi ya nsilulu. Buna ta vaika ku nsi ya Égypte, ni ta lwaka ku ntoto mia Kongo ya Ntotela. Ni mu tuta diata mina ntoto mia Kongo ya Ntotela. Titi ka timbuku tia nsundi. Timbuku tia nsundi tina, mais nous sommes dans le royaume Kongo. Dibundu nkembo. Dibundu ti. Buna bambuta na bamama, batata na bamama, mu nkufi kwani mu diembu, ntangu yiyokele, ka tuna ta lalumuka ko. Lusansu lweto tubila mu zaba, kadi bakulu bawu vo, bote bu kundimini mfundi, ke bu kundimini nzayilu. Ne me refuse pas la connaissance, mais refuse-moi la nourriture. C'est-à-dire, l'ignorance tue. L'ignorance tue. Bunzimbu dia budianga. Tubilamane ta bâ na malongi. Tubilamane ta bâ na luzabu. E luzabu ni lolo lwena mwinda mu nzila Kongo yi tuna kwenda. Mwinda mu nzila Kongo yi tuna tomboka. Vo mayela kani, vo lusansu kani, vo kinkulu kieto kani. Buna mu nzila tuna kwenda, bu tukwe bwe, bu tukwe fituki malu, bu tukwe fituki ntingu, e na mingi mingi, buna mu lwaka na mbata mongo na Mfumu Kimbangu wa siki mpia. Mu lwaka na mbata mongo na tata Matsoua wa siki mpia. Mu lwaka na mbata mongo na mama Vita Kimpa wa siki mpia. Dibundu nkembo. Dibundu ti. Buna batata na mama, ndambu ya ntete, ni yoyo tuwidi, bika wena makutu kasimba, e wo simba mpe bika kasadila. Mu manisa ndambu ya nzole, diambu ditadidi zola. Wa tuwidi que beto tuna bisi Kongo, bisi Kongo nous symbolisons l'amour, luzolo, zola. Buna mu malongi meto mo tutatanga, zola kunatanga moyo wa kwele mvu, nkembo, kiese ye ntemo. Zola Tata Nzambi a Mpungu, yandi kibeni. Dibundu nkembo. Dibundu ti. Zola kunatanga moyo. Tata nge tala nkunga wutangaka mwana bakala wo. Yaya zole, tala zola yikele ve. Yike ko tala zulu ve. Nani tuwa tangisa tangisi kwa bu. Zola yikele ve. Yike ko tala zulu ve. Yaya zole. Yaya zola. Zola. Yeke ko tala zulu ve. Yaya tala zola yekele ve, tata. Yeke ko tala zulu ve. Yaya tala zola yekele ve, mwana. Yeke ko tala zulu ve. Yaya zole, zola yekele ve, zola. Yeke ko tala zulu ve. Yaya zole, zola yekele ve, zola. Yeke ko tala zulu ve. Dibundu nkembo! Nkembo! Dibundu ti! Tiya! Ka bu kwa kuta sambila, ka bu kwa kuta kotela ku tiya, ka bu kwa kuta nanguka mu zulu. Tata ntima katala, katalanga. Mu ti tala mu ntima kutala zola mo kwena. Mama, zola mo kwena. Watu. Ka kwa nzitu mutalu, mutaya. Batata, zola kwa twena. Nkatu. Kiadi. Eka watele, tala zola yikele ve, nge kota na mazulu ve. Parce que na mazulu, muntu vwiri ko, wena mfumu a zola. Muntu vwiri ko, wena mfumu a zola. Bon, nge kwena na zola, kwa nti kwe sala ku mazulu. Tala mfumu Matsoua. Tala zola kwa kwingi kwa bâ mu ntima andi. Nani lendi bâ na zola kwa kwena kwa mfumu Matsoua? Salu tiaku. bata douanier ku beach. Ku bata kufutila mbongo zazingi zingi. Tele kani, meno ka nene ako, nafwila mbongo za wizi, pendant que kanda diani, mpasi bata mona, pendant que bana bani, mpasi bata mona. Oh, kani. Ana ta tambika beno. Kabe beto kuna Mputu, beto, ka ku Mputu beto, beto bandombe, tukatuka kuku, tukwe tuma beno kuna nsi ya Mputu kuna. Ambe kubaka ko, baka beno kuku nsi tatukila kata beto. Mama ndombi, Kongo difwiti tuma kwa ndombi. Buna mvita yo ni kalwata yo. Ni kabonga tiyunga tiawu, tia douanier ni kasa losa. Dibundu kembo. Kembo. Dibundu ti. Tiya. Taleno zola ko kunene kwa mpila yoyo. Botala bolingo ya monene na ndenge wana. Nge na nge me tule wasa. Est-ce que yo na nga tokoki kosala bongo? Banda kupita kwa misambu, lumbu tia misambu tia mingi, tu préfères wateka. Même lolenge tozali na l'église, ozali responsable monene. Esengeli okende na yo kaka koteka malewa, mpe obandeli kaka mosala ya Mfumu Matsoua. Alors. Est-ce que oza na bolingo? Tatu. Ka tala, tata Matsoua, mbongo kata bakata zingi zingi. Tala, tala Mfumu Matsoua lolenge asalaki. Abandonné mosala na ye ya kidouanier oyo bazalaki kofuta ye, kobongisa mpe retraite na ye. Alobi, mboka na nga ekokufa. Nde akotaki na kobikisa bayindo. Dibundu kembo. Kembo. Tuwiri mpe, mu lusansu lweto mpe, kwakala tata Kusakana kwa Mbemba. Nde lolenge wana, ntumwa mpe ya yambo mpe ayakaki na nkombo ya tata Kusakana kwa Mbemba, ye mpe abwakaki. Yandi mpe wakala ni tisalu. Nde bongo ye mpe aboyaki mosala. En tant que comptable. Ntango azalaki mpe mokonzi mpe mokambi ya kotanga babimvwanza, aboyi. Yandi keri kwa kwata mu kwe sala salu. Nde azongaki na ye na mboka mpo na kosala mosala ya Ngwa Tulendo. Ka kiese ko? Kiese. Ka kiese ko? Kiese. Tala zio kwa mpila kana yoyo. Basiri sala salu. Beto bwabu ni Nzambi zo tuta landa. Ka ole tuta landa kani beto tinsuni kaka tuta vemina. Nde lolenge wana, biso mpe esengeli tolanda matambe wana. Nde ntango tokolanda matambe wana, tozwi lifuti. Lifuti na biso nde, lifuti na biso nini? Bomoi ya seko. Buna babingi tukubakanaka, bavo, osala sambila. Nde yango, oui, oza na raison, papa. Oh, sambila sala. Mais mosala bazali koloba na biso, ezali mosala ya tata mokeli mpe mokela mu nyonso. Dibundu nkembo. Nkembo. Ka salu tia tinsuni ko. Alobi te ke mosala ya mosuni. Salu tia kinsuni wo tiena, mais salu tiyokele mfunu tia tata Nzambi. Nde yango, soki molimo osaleli ye te, nde yango omonaka ba difficulté ekokotela na makambo etali. Ah, voilà. Donc, oyo eleki eza kaka ya motuya, ezali kaka mosala ya molimo. Soki osalelaka molimo te, nde okobanda komona ba marché ekobanda koyaka te. Bilia mpe ekobanda kopola. Bakwanga ekokoma solo. Balongoke. Ebo. Soki mpe ozalaka ndumba, obima na balabala mpe bambela ata moko ekozala te. Bandumba kutu bakende même na lifulu. Hey! Bongo bato songiso. Bongo bato songiso. Dibundu nkembo. Nkembo. Buna nzola kunatanga moyo, moyo c'est la vie. Nde yango wana, bolingo ememaka bomoi na kati ya bato. Dibundu nkembo. Nkembo. Muntu wo wena zola, bu tatala kwa mutiri tiandi, mu mona mwetete wa zola, weti lezima. Ingeta. Nde bongo, na botali moto ya bolingo. Yambo soki tomoni mbuta Thomas ntango akotala na olobi ke moto wana azalaka na bolingo. Soki totali Talubasu, abebisa azondana. Tala elongi na ye. Elakisi te ke aza moto ya bolingo. Aza moto ya bolingo. Mpe tata César ta, azondana te. Akangi miso mpo na koyeba ke soki boyengi, alors, balobi kaka tozala bato ya bolingo. Dibundu nkembo. Nkembo. Dibundu ti. Tia. Zola kunatanga moyo wa kwele mvu. Nde bongo, bolingo ekomema bomoi na kati ya biso, bana ya Tata Nzambe. Zola kunatanga nkembo. La joie. Bolingo ekomema kimia mpe makambo ebele ya bongo na bongo. Nge sari ta Tata Nzambi Mpungu. Nge wena mu Tata Nzambi, wena mu Tata Matsoua, mu Tata Mampungu. Kansi, ntanga ntangu diri taku nkesi na nkesi. Wafwema na fwema, wafwituka na fwituka. Wena na zola. Bato, nde na yango na yo moto olobaki ke ngai nakotikala kochanger te. Ye mpo na nga, mpo na kopesa esengo na lingomba, omonisi ke nazala na libulu. Mokolo moko te nakotikala kosepelisa motima ya tata ntumwa. Kaka mikolo nyonso, elongi kaka ya kokangama. Yo mpo na kozwa bomoi ya seko. Aseke. Ya, dibulu nkembo. Nkembo. Nzela kuna zanga kiese ye ntemo. Ntemo, c'est la lumière, hein? Ntemo, c'est la lumière. Nzela kuna zanga kiese ye ntemo, boso tutele. Nkembo. Nde na yango balobi, bolingo ememaka lumière. Botala kaka moto oyo azalaka moto ya kanda mingi, azalaka célibataire. Parce que basi tout bakoyaka kuna, abetaka bango nini? Nkuba. Lolenge mpe bamama, soki mpe ozalaka elongi kaka kokangama, kokangama mpe, moyen mpe ozwa libala eza te. Mais zala moto ya esengo, mpo na ozwa nini? Libala. Nde bomoi ezali nini? Lumière. Ingeta mbuta. Tata Nzambi a Mpungu yandi kibeni. Zola Tata Nzambi a Mpungu yandi kibeni. Nde alobi, Tata mokeli mpe bikelamu nyonso alobi, linga ye. Mais ntango yo ozolinga ye, zala moto ya esengo. Maintenant, wawu ni ngage mfunu. Bwe kuzolo Tata Nzambi kani kuta mu mona ko. Nde na yango, mpasi ni wana. Ndenge nini okolinga Tata Nzambe, mais omonaka ye te? Kuta mu mona ko. Omonaka ye te. Ka muntu wo ta mona, sanga mu zola siki, dia. Mais moto ozali komona, ezali mpasi mpo na yo olinga mbuta Malanda. Dibulu nkembo. Nkembo. Mais kuta zaba ko ti, Tata Nzambi aza na kati ya mbuta Malanda. Nde na yango wana ezo, mais yo oluka Nzambe wapi? Mais Nzambe asi ayakaki na mokili ya Congo. Nzambe yango parfois azalaka tata, c'est ça. Mais yo okenda kotanga lisusu kombo ya tata, c'est ça. Nzambe yango parfois ezalaka mbuta Kubadika. Mais yo olingi ye mbuta Kubadika te. Mais yo olingi kaka, oh, soki balobi mwana Nzambe nani? Oh, nga naza mwana Tata Nzambe. Katu. Ingeta. Dibulu nkembo. Nkembo. Tata Nzambi mu muzola, bina bena muzola ntete mpangi'aku, yo tatu mona mu meso. Nde na yango ya motuya eleki wana. Ndeko na nga, papa, mama, sosola malamu. Nde, mpo na koluka ye, toluka ye lisusu mosika te. Ntango omoni batata oyo bavandi mpe bamama, nde Nzambe ye wana. Mais yo omonaka ye na miso, opesaka ye respect te, olingaka ye te. Okozwa mapamboli ndenge nini? Mu bungu ya nsuta telaka Tata Nzambi wena mu muntu, bato teleka ti, simbila kinsemi bu wavanga muntu. Ne Mwanda Kongo katuvanga. Mais Tata Nzambi wakotela ndekela yandi, yatuka mu nitu andi. Yikulu ngizi kota mu nitu ya nge, mu nitu ya meno, e tweka bantu baba ntoto. Na ebandeli toyoki malamu. Bambasi minei basali masolo lolenge bango bazali, moto na moto asala moto na ye. Nde na ya biso Mwanda Kongo asalaki bato. Bango basali bato wana, bakaboli moto na moto na peuple na ye. Nde na kati na biso, Nzambe, ntango afuli epai na biso, tobimi na nzela ya moyindo. Nde na yango esengeli topesa moninga moyindo respect mpe kolinga ye, koloba ke soki namoni ndeko na nga lolenge baye awa, namoni batata Jules, namoni bambuta Bukaka, nakoloba ke banzambe baye kotalisa biso. Esengo te? Esengo. Esengo te? Esengo. Ingeta. Buna bambuta na bamama, batata na bamama, bika bwabu tazaba ke finga muntu ni finga Tata Nzambi. Nde na yango bazali koloba na yo, tata mpe mama, lolenge otombolaka mosapi, lolenge okenda kotonga wana, nde okenda kotonga Tata Nzambe. Ndenge otelemaki kotonga mbuta watu, lolenge mpe otambola kotonga bantumwa ya lingomba mpe lingomba na yo, nde yango wana okenda kotonga Tata Nzambe. Ekozala mpasi mpo na yo kozwa lobiko. Buna batata na bamama, mu manisa. Luzolo lwena nsabi, clé. Balobi boye, na bomokuse, na bososoli malamu, bolingo ezali ba clé. Mu kota mu kimfumu kia mazulu. Mpe mpo na kokota na bokonzi ya likolo, esengeli ozala moto ya bolingo. Tala nsabi yo kani, clé zo kani, nge. Soki ozangi bafongola, yo okokota na likolo te. Nde fongola na yango kombo nini? Bolingo. Tobakisi lisusu Nzambe oyo tozosambela lelo na mokolo le 29, kombo na ye bolingo. Kombo na ye nani? Bolingo. Kombo na ye nani? Bolingo. E tala zola ikele ve, e zola. Ngeke kota na zulu ve. E zola. Tala zola ikele ve. E zola. Ngeke kota na zulu ve. Ye batata lusembeno luzolo. Ye bamama lusembeno luzolo. Tala zola ikele ve. Yaya ngeke kota na zulu ve. Yaya zole. Tala zola ikele ve. Zola. Ngeke kota na zulu ve. Merci, merci, merci. Buna, bamingi tuzolo ta mu diambu dia zola. Bamingi. Ebongo tolingi toloba ebele na maye etali bolingo. Ni haha tusukilini mu diambu dia nkembo ya Tata Nzambi a Mpungu, mu nkumbu a Mfumu eto Nzambi eto Ne Mwanda Kongo tulongele bo. Ingeta, ingeta. Ibobo. E katukulu. Etia. Katukulu. Etia. E katukulu. Etia. Kundi. Matondo. Yibele ngunza. Akumanyima bakabile, ya, ya, yibele ngunza. Akumanyima bakabile. Ya, ya, yibele ngunza. Akumanyima bakabile, ya, ya, yibele ngunza. Akumanyima bakabile. Ya, ya, yibele ngunza. Akumanyima bakabile, ya, ya, yibele ngunza. Akumanyima bakabile. Bakulu bakongo, ngoma, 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 ngoma. Toko tilungu. Leka na sambila. Bunje kamene. Sambila ka. Sambila ka. Kwela, lubienga ngolo nzulu kulu kila yati. Lusakumunu mbi bo, tumani sandi ya tolo bima tuko kulikongo kwa ope. Ngula nsamu, mafriki, obugula. Nana kansaya. Ngoma, ngoma. Yetsatse. Yetsatsa. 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 Ah, metsatsi. Metsatsi, metsatsi. Eka, metsatsi. Eka ni we, eka. Batele beto mama wendo beto. Nana kansaya. Ngoma tatu ngoma. Ye mwane. Ye mwane. Ye mwane. Ye mwane. Mwana meno. Ye mwane. Mwana meno. Ye mwane. Mwana meno. Ye mwane. Mwana meno. Ye mwane. Ah, ya, ya, mwana meno. Ye mwane. Ye mwane. Ye mwane. Mwana meno. Ye mwane. Ya, ya, mwana meno. Ye mwane. Ye mwane. Ah, mwana. Ye mwane. Mwana meno. Ye mwane. Matondo, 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 matondo. Leta banza tukumana yangala batata na mama, mu sitisa ntangu. Teye baka mikanda luyalu, ntangu katuhana. Wubasiburi mbanza, tata mfumu mbuta sisa nsamu kateleke, ebu kateleke, Nzambi mpangi nandi, ntangandi ni luyalu. Donc, tuteti tumamana luyalu. Donc, mu diambu dia ntangu, batata na mama, tuta banza lokela kieto ni ha timanisini. Buna bu tuyoka kwa annonce za ngolo zineto, rappel kwa zina. Ka za kwa tukumana zaya. Za kwa tukumana zaya, batata na mama, ka annonce zo tuyabika, bu tuhana zo ku tata mfumu Mpasila Kibwatu, pour le mot de remerciement. Matondo. Dibundu dia bandombe nke. Meno wa katika wa fiawuka. Nsayi kwa yina banani. Bungu kana banzila wa buka. Ndiri ko wa bani batela mingi mingi tabu bantu tika lufulani kwe bantu. Ka ba kumbu yirika wo. Donc, kana futu ba wa banza ko, ni buna yirikiri wo. Satana ndi watukekolo, eh? Watunwanisi, ka wa wetike. Simu Mpemba, ni kuna katuka, baba kundambikiri ka bisuna ntoto, wena miani ni bebe kuhana. Donc, Satana kukubatila, asiki! Mu lumbu ti ngonda ntombo mu kiaki kia lumingu, ka zu dieko nzolo hana ku bana ba Nzambi. Nzambi tuli sambila nkumbu andi luzolo. Ka buna ko? Ngeta. Yenda na nsamu wo muna nzo. Tala yi mimi yina ku, ntama banza, ntombo après ntia ngonda tulanda, masala. Ni mvu wa beto, wa mona tukotele. Ngeta. Ka nge mvu wa mona kota, ntima wa kangama. Ndefi zeko wa didi. Ndefi zeko kwe labi. Bilumbu kwa bisiri na nge mu kota mu mvu wa mona. Tukatuka mu ntombo twele mu masala. Nge mie kubikidi. Ngati mpe nge mpe lumbu tina, nkungi mpe wabâ, mwana wubele la kukia lelo. Ngana ka nsayi ako. Nsayi. Tinsamu nita. Ngeta. Tata wo, nga manza mfwa wele na mbongo wa kwela nkento andi. Wakana lukisa biangama kubie mu nzo. Bo bakwebe, e ka nkento bimvwama ka bilungilaka ko, bo kafutu bia tienokenaka, kafutu tâ ti, bibi bia baba me mu nzo muna tia mpila nsayi. Wakota mu mabanza, ni ka yezi baka nlumi wakaka wa ku mbazi. Ntangu bakala bu kele ku voyage, yandi batele mfundu na toko dio dia kabakiri ku mbazi. Ti kabele, beto na bu tawonda, tata ni vwiri nzo. Tamana mu wonda, boko bibi emu, ntete tamwangasa nsangu, me bu midukisa bio, ngati bo tukwizi ba ku nzo ya nge na meno, taba mu bubote. Nzambi mpe bwabu batele bu bawiri, yandi mpe kotele mu mpindu zandi mpe dingi wuna wakasarila mu vukisa sielo kina. Ntangu ya kakubikiri voyage bo kele, bawu mpe bakwizi yingana mu nzo bizi yingana. Bameni kubika mpe mabanza, basiri bina bifwanakane bivweza luzingu lwa mwana muntu. Bayirikiri poison. Kwa mu yandi bakwizaka, mwa manguba mulambilaka. Donc, bo mu mbazi kakwiza mu nkokila nge mwa manguba wu. Tatula wo kwa ku tiozi bo busaka, kati bo ya muna. Tio kani, me kuro na mavula yiri kwa mpasi. Mbote bwana kela muni wati, tuliri ya buro. Mboko na bingi belanga. Ka poison yini yo mutula. Wa eka, déjà mbazi na kwiza, on ne sait jamais. Donc, nge tia sali wa yimbe telikela kwa mimbila. Yandi wele, sisiri nkento ngana wo, wakawukiri mu masumu mandi. Nkento bu kasiri na poison. Tio tia katayirika poison ya katula mu bakala. Mwivi mpe na mayindu, muna nzo muna tele ni muna muna. Tata mpe bu katuka mu voyage, camion yikwiza kana. Kwa mu wiziri. Manebu mo kataza mu dukisa bima, mena toko yoka mu nzo, nkento kwa we mu. Abu kayokele ku plafond kisi tuka, katala mu nkento, ni bima kele bonga ku nima mfulu. Ya poussière kikatula. Bu kabati biaka bimi tele, mwivi tele ti, yo poison. Mwivi bu katele? Yo poison. Aka bweni mutela wo, nembe laba nzizi. Na mwana wata, ngati bio bie mu mvukisiri. Ka bo yo tiki, yandi me kaka weyi, Nzambi mpe tele ti, e ka mbe ni nge. Isarila. Ni nge. Isarila. Nzambi kotele mutima wa mwivi. Mwivi tele ti, me laba nzizi, kanti mpe na laba. Muntu wu tabi na vukisa. Muntu wu tabi. Na vukisa wo. Yandi bu kizi tula na fatigue yo ya tisalu. Nkento mubweni. Ah, ma chérie, bienvenue, bien arrivée. Lumputu, bo mwa bulu bazabiri. Nsila sekese, tala suri. Mwivi mpe tele ti. Kambe muntu wa wonda ka bo? Wonda. Ni madia mo kele bonga kizi tula meza. Ntangu yikele madame, kuna cuisine mu kwe bonga nzenga, na fourchette, na bina bika dila ya, mwivi dukiri, la salle de manger, wizi tâ ti madia mo ma kudie. Madia mo? Ma kudie. Amo ntiti. Ni wuna kwa bonga ndambu toko ku manima tudikila kwa mbwa, mbuma ku yo ye kutamisi. Dikila kwa mino. Kudikila mino, tala vukiri, buna nge madia mo? Diri mo. Buna kabele tula ku manima nzo badikiri mino, mino fwiri. Amo nge moko to ti, me mwivi kwani, laba kwa nziziri, ka nzizi tula, nkento aku ni poison katasa mubi? Mu bidia. Nsongele kwa luzolo, mu kuvukisa. Amo nti waye mu kizi laba, ti tele yo ni mwana mu, na camion yikwiza ko. Ah! Tieka bo kumvukise? Ni dio weye, madame, tonge bidia bi poison siri lo. Na tume bu nidia nafwa. Ka ya ti mwivi, yandi kumvukise. Ti kasongele? Luzolo. Ti kasongele? Luzolo. Tata bongele nsamu. Bonga tele ya weyi mu zilaba. Bonga camion mpe ya wezi. Na bio bia biakulu, toko na kusumba lupangu, dinga lupangu lole na nzo. Ngeye ka camarade ya meno, kufutandi kwe labi. Ye toko be kwete. Amana kwa tuwambane. Toko be kwete. Amana kwa tuwambane. Ye kambe mwivi ka weyi laba, ka we vukisa muntu. Muna wiri nsulu na kabule tele ti hana dio ku bisi ko. Wena ngangu, kenda kabanza kasa na kayindula, ngana bo buzololo ta. Ka tutina ni bo batama kwe tutola. Nge tata tuma mu zabakana, faut bana be bakutola mu bubi. Bamana kusika, bantu ka bakuzaba ko. Bamana kwe kutola, bungu mpandu bata kwe dingi bakaka, bu kakwenda ku tata Toma, wele tola tata Kibwa. Kakwenda ku tata Jean-Marie, wele tola mbuta Malanga. Kuzonzaka andi na kuvutulaka andi mvutu. Ni mbuta bakana. Ku nzila wakatele. Ya, ni mpe kavutula andi ko. Ah, batola, batola, bawe. Ya, ni mpe kavutula andi ko. Ya. Mwivi bele ntantu wa tata dio, kasongele lusolo. Donc, nge mpe bu ta kwe tole. Tata dio zangula kwa tata. Zangula. Wo ketilo mu zaba ta kibwatu. Ka mu zaba ko. Muzebi. Nte tata. Wuta wona dibundu. Oh. Lumu tata dio mbi. Oh, kani. Muntu wuna keta kwizi sambila ku beto ko. Sambila kakwizi sambila, mu kwizi sa timbangi. Ni mwana wa me wa ntele wuta kuka. Papa, me bantu bana batikene mu sambila. Tio tala kwa bayiza nsangu za me za mbi biri kulu. Ka biti sambila, bamwini ku tieleka. Après 6 mois, ni beko mutolo ta kukaka, waze bete kata waya mu kwizi sambila ku nge. Bo tayiza mu kwizi tala kwa. Ka bu tuli tala, par rapport na mimi tawiri, tumwini ke, tio nge wa mpamba kwa. Tio mpemba ku? Ambe mpemba. Mu moyo mama batukana yo. Ni hana tutele ti mu makanda, mayama batolele ya ma Bakongo, nge ta zaba, mu ntia kabu we. Parce que mu kati dia makabu mayamo, ba bena buzengi beko, bena buzoba beko, bena titantu beko, bena ntima mia kangama. Kana beko bazololo nsamu ngana. Mu lumbu fwisa bambuta nsoni. Mais solo kwani na solo. Tumbu kwani mpe na tumbu. Ni bo mpe wabela me na ba mbangi ngati nge mpe walongokela ku meno. Ni bo mpe wabela mbuta Malanda mpe hana bitina kena wabâ yandi. Ni buna mpe wabela hana nge tata Lubasu mpe wabâ kwa yandi. Kayi batutêle tabeno na luzolo. Tala luzolo luvungisi muntu. Mwivi wuna tala bimvwama kwa bina katariri. Nga muntu wuna wafwa. Donc le père, il était innocent. Kazaba ni nsamu ko, mais nge ta kubika mabanza, e bu tata, bu ni tola tata. Bantu babingi wawu, dibundu difwiri, kani, dibundu babiba, dibundu babiba na bambevo. Babiba na bambevo. Tala babiba kwe tola. Ah, donc bantu bata wasa. Ka tala bantu wasa bata wasa. Ni bo tola kwa tata. Biba bio tala muntu wa bazebi, wa bazololo. Mu katuka mu nitu ya muntu awu. Asiki! Yaza! Ana muntu kabuna ko. Ni bu lusa manganga, ni lukanga bimbazi. Ka lumona kandi, meka ni lusabaka. Ka batêle, ngwa kundu ka bawu. Soso lukwe yisa ngombo katalanga. Tala kundu badinga mbutu tati, tata Masinga nge kundu na kusamoni nge ko yirika ku. Ngana kabuna ko. Mais kaka tusane makundu mu mabundu. Ka tusane mpe makundu mu zi quartier na mu makanda. Kundu dio salu die. Kundu dio salu die mu dibundu. Bungu tala muntu bakenga suku tia nti, nge wena mayela mana, ma balokela kwenda mpimpa ni nge tutêla kwenda. Ka kubandi na tiloka, wena tiloka, kafwa tia kaka kumutula. Nsangu tutêle ti, me mbutukiri, mvu wa mwana ni kotaka na samuna muntu ko. Nsangu natêle batantu bani Tata Nzambi, kaba sakumuna. Kaba sakumuna. Matondo ntama vutula, ku nganga za Nzambi, tisongele luzolo. Basiri bika bifulu biawu na bana, na bakento bawu. Mu bungu dia nsamu, 14 ans ndikanga tisalu ti. Kena mbi ya fioti kwa yingi. Lumbu ti mpe mbutukiri têle kani. Wo wiziri ni ku nzolo. Ngana ka nsayi ko. Nsayi. Wo bele mbo lukwiza mpe, luzolo kwa lwewu. Bungu singa kanda. Ka wuta bukaka. Kanda dieto kwa mpe. Donc, nsayi yayingi, na matondo ku batata na bamama bo bizi. Tala bu meme bolu na batu bakotele nsamu. Ngana ka nsayi ko. Nsayi. Luzolo kwa, luzolo kwa, luzolo kwa. Beto bo tutaka, zola, yenge, nungunu. Ka luzolo tola kwa ka tusarilaka lo ko. Dibundu dia beto beni, ka da tuta nsaka. Parti mpe kwiza ku nsamu mitariri politique, bia bu kutumini bia wona. Kaka nsaka kutêla, nsamu ya balari meki kwatu, mpasi na mona. Tala ngora madieki bakiri kesi, buriri ngomi ya mbasu, bu kamino ya tata Mpelo, ni nsamu ya balari. Bu tukangile bu. Mu mwini, bawu mbi babele futu zungula bo kaka. Oh, yandi kwa siki bo, kubele meno, ndani meno, kani, ntangu nge mpe kani fwini. Vivirila. Vivirila ngwala, kubandi polisi. Buna ntatamani mu vutula matondo ku mbuta Malanda, mbela kampe, Fwiri mu kata kabila mvita. So kwa? Ka wiziri. Matondo ndo ku tata Lubasu. Wiziri kana ngena mu kanda. Ka wiri. Taki kwa tukekulu. Ngana ka nsayi ako. Nsayi. Zini mbongo. Bungu bankaka, basila kutuhana mbongo ko, tata kubadika. Ka buna ko? Ntoto kwa basi kutusisila. Tala kwa tulenda mu sengumuna, nga tuta bâ na mbongo. Tala mbongo zabele neto, nga bu tuta zonza, compagnie zaza kulu, nga za beto zina. Ka bu weti ntoto kwa, ni mayela kwa tuvutu kweso mu sengumuna wo, na mu balula wo, nga tuta baka bia mvutu. Donc, matondo ku batata pasteur, matondo batata Mbuka Jean-Marie, bamama bo banga makulu mu kwita muluka wo mosi mosi muna tiawu tia. Yila bu yila. Ka lumona ko. Ka lutala ko. Ka lutala ko. Ka lumona ko. Ingeta. Matondo. Ni kasukulu. Yeta. Muna ndomo lutonda kwa. Ile ya dibundu. Ka ouverture ako mu zibula dibundu lumbu ti. Dibundu di, c'est-à-dire déplacer ta sa ku banda ta batu niekika, na ntangu ya tusiri travaux zaza kulu bwa wubundi ku tusiri ouverture. Tukwamane? Ka dibundu dia wudi depuis dia butukila ti lumbu titi, ça fait déjà 14 ans d'existence ya dibundu dia wudi dia batêle nkumbu Mbiu. Tukubamane? Ku kati dia malaki ma wuma, malaki mole mabele neto ku kati ku. Tata Ntumwa, mpasi dia dibwatu, ni lumbu ti mpe katambula mbutukulu, le 29 septembre. Lumbu ti mpe le 29 septembre. Lumbu tina mpe tia katambula mu sala salu ti, le 29 septembre yabâ. Tukubamane? Yenge mu zulu, yenge vava ntoto. Ka beto ako tufwanakane mu mukokesa. Ka nkunga wa anniversaire tumutangila. Tukubamane? Batata be ku matu, ni bawu basambila tuka kwa nkundi awu, mpangi awu, yaya awu, mwana awu. Ngati tata Mampungu Tulendo, kayika bina bia biakulu, bikondolo ha kati dia yandi. Tukubamane? Ka beto tanga kwa tutanga. Ha manima batata basambila. Tukubamane? Mbutukulu ya mbote, mbutukulu ya mbote, mbutukulu ya mbote, tata mpasi. Mbutukulu ya mbote, mbutukulu ya mbote. E wa longo wena, e wa longo wena, tata wa longo wena. E wa longo wena, e wa longo wena. Matondo. O mpeve ntondele kwani. Mabale bala lukubama, mpeve ntondele kwani. Bale bala lukubama, mpeve ntondele kwani. Dibundu balongoke. Ngwanu. Manswela makwame. Ngwanu. Manswela makwame. Mole. Mantete ni me. Mansayi. Manzole. Matiari. Pila musi ti mansanga za mole mabaka. Mansayi na matiari. Ka buna ko. Mu guerre mena bana ku le Pool, ka wita te sisa ba muhondele. Bana basiri ku ngonda samba ta mona tata ko. Bomo a tata fwiri kwa. Meme bu mweni bana mpe bafwiri kwa. Buna diata mu malu, na yituka ku yibali ko. Ntwena ke dia sikisa munwa mamba. Ni kamini ya sabe ta kwenda meni mo ni kota. Nda tule ku nkombo, ni bantu na biere, bantu bafuluka bi. Eta mafula mafuye. Nda ku tona spirit 17. Bala ba kumbwana, na finangani, baba ta dila, mebe ndiriri. Nsama nswela mo? Mansayi. Mansayi. Manswele, c'est ça. Nsayi mataka, matiari, mafusaka maba. Tukwamane? Nsayi yenene, mu mbuta, bwatu, watambula, lendo ke Tata Nzambi, wuni mwinda, bakaka za ku mwinda ni nti. Nsamina ni nti. Nazebi nsamina ni nti. Nsamina wakuma mpimpa. Nsamina wakuma mpimpa. Buna mbuta yi lungisi mvula zandi zo zifweni, zikameni butuka kwani mwana fioti, butukiri, yadi zulu bakota lubala ka bafioti mpe. Bungu, mwana fioti kumwino kambata, fiti mwana bene yemene kwandi. Aka nge ako wakula, ka buna ko? Nge bu kena kimfutu, ka mwana fioti kani. Bu tazungila mbuta yi, katomo ba mbuta ya ngolo, kalama. Salu kienda ntwala. Mboko mpe, fulu ti, tiaba tia beto, tinkululu. Samu tio tukulini ya wa. Bika tiaba. Bakulu babitiri, bu kumutarisa. Nsamina wumbo wa banama. Muna mbakwendela. Mbi ya katuka, mpimpa ya katuka bungu, nsamina wunamaka. Mpimpa yokele, mpimpa ni mutantu, mpimpa ni nsalu za mbi. Bika, mama mbuku bika bakatile to, sambu tukalomba, ngatu mwana masi, mama mpimpa. Eka sukulu. O Mukongo beti yifula. O Afrika beti yifula. Bakulu ba Kongo. Bakulu ba Kongo. Viva la Kongo. Bakulu ba Kongo. Viva la Kongo. Viva la Kongo. Mbongi ti. Mbongi ti. Samu ni ta, buna mu nzila wa fioti, batata ba bakulu ba meno. Nsila fingana ka tata ko. Tata Kibwatu kia ntari, samu ko keri kuntela. E nge Lubazu. Ya ti maba ma kwa me kwa. Tiri maba. Ya bari musu kwa. Nda banza ma yindula. Maba ma kwa me ko. Me ntele maba matatu mena. Tita, tusoso mona mo. Tele pikiri ko. Soki bawe ko, na bari butaka ngayi. Amona kaka. Ya, ndatu muntu nzara zaba kwa. Ah, amota basolele. Tila, baka butaka ngayi. Donc, beno, baba rubundu, nsino levo samu tamata. Pikiri ya kaka, mubampa wa kaka. Balanse ni mpila kaka. Bu lufitamana tata Kibwatu kia ntadi. Nkuntu. Yandi ba kwani kasa ba mu ntoto mia Kongo. Ka ba piki ko. Ka ngula ba. Ka maba ma nseke mana mafwamana. Lumbu ti beni kwani ba. Ngula ba ka ba mu alusela nkenga sukulu. Meso mpe na nsayi lembo wa nzituko. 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 Londa wila Matsoua. Nzituko. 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 Londa wila Matsoua. Buna wo bakiri kabu, mu hana ku tata Mfumu a Longo Mpasila Kibwatu, hana kazakala, bola nata hana mukuzi mukunu musi. Mato, la chorale. Nzambi na nze bonso lwengoso, e mboko Kongo ni na mwa mwanso, nzituko, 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 oh, nzituko, oh, yona wela Matsoua, nzituko, oh, nzituko, nzituko, yona wela Matsoua. Papa kele kole kia lulendo, kweso kweto na nsaele mboa, nzituko, oh, nzituko, na nzituko, kolo mia wela Matsoua, nzituko, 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 lo mia wela Matsoua. Usibu mianze kumbu tisongama, e busa busa na mavate komboka, nzituko, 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 lo mia wela Matsoua.